biashara abashitsi nabaye karibuye kari amahoro neza amahoro ego biashara abashitsi nabaye karibuye kari Sana mwero. Ni sana nuko natutashimye. Ego karibu bashye. Ego. Karibu. Murakoze cyane. Ego. Murondera boss. Ya nawe nyine nta ngorane mugani twari dukeneye mwe. Ni sawa rero. Karibu tugane. Murakoze. Ego. None mwagenzwa n'amaki. Digenzwa n'ameza kwe. Ivyiza rero. Ego. Hama wowe twumvise nyene yuko uri umukozi hariya mwonga urinda umuceri. Bashe nivyo kuri. Cende n'umuceri hariya ku mwonga. Yego. Wewe bari batubwiye nyene yuko usanzwe uzi nyene kugira kurinda umuceri neza. Neza cyane ndi rutumako. Twatuje rero twagomba kuguha akazi. Twebwe twagomba kuzoguha akazi ko kurinda ibikona ku kibuga c'indege kugira ntibizibera ku kibuga c'indege. Yego. Rero no kuvuga yuko kugira ngo tukwandike hari igisabwa. Hari igisabwa mugabo ku kwezi uzohembwa 600. 600? Yego. 600 vyose? Yego. Akazi ndagakora. Twagomba kuzoguha akazi rero ku kwezi uzohembwa 600. Ivyo 600 rero mugabo urumva kugira ngo urumva ko wacaguwe muri benshi. Yego. Ndasoma yikwe. Rero kugira ngo tukaguhe bisabwa yuko kubanza kuduha 600 kugira tukwandike. 600. Ugize ngo icitondeko ukazosanga igikona kiguye ko kigize kiragonze dege uzohagwa kandi yagoye uzohagwa mukavuga igikona cyose uzobona uzocukira sa n'inyoni ntaki ndabishoboye urumva rero kungera ibintu vyifashe ngaba rero nimba ubwo buryo boneka bice tugenda tukwanditse mbe witwande je nuko nitwa Moses. Moses. Yego. Je reka ndaba amafaranga hakiri kare. Burya ndafise amafaranga umwana wanje yandungikiye muri ubu telefone. Mwebwe murabishoye kuyakuramo muhinga bwa none. Ni 600. Je musubiza ibyo 100. Yego. Vuga kabanga kawe rero. Jewe ni 1986. Okay. Ndajeje. Ndayabonye bwa bundi Isimbesha mamuce. Araje kwede ndayabonye. Yego. Hama nibaza yuko turanyuhurije ko. Nta ngore no asha ivyo ndavyemeye. Yego. Rusaku ntaki kandi izobibanga muto. Twe tuzogaruka kwa kabiri. No. Nasanga. Masanga nyene. Masanga nyene. Yego. Kandi twinginze ntacyo umuntu ivyo bahagantwara akazi ivyo si vyabo niba bajatumva si vyabo oya yego hama rero ico bikoze yego basha twebwe n'ukuri turabantu twovyubahuka na vyangombwa byose ndonda bifise ngaha ahubwo ugenda uyige na photocopy yakaranga muntu yawe ivyo navyo babigishiza bo nibaza bazobikwereka bamuze mwigirishirize muzongarukana ko ndabizeye bazobikwereka ntangora baguhigire na photocopy yakaranga muntu iyo ntango nzoshaka ndabe muzongarukana nawe nimwe mumeze neza yego we rero turike abantu yego mugane muze mu mpemu oya yo ntwabibonye mugame mugenda bizikira mwe ntangora mugira amahoro mugenda amahoro yego tuzosubira sawa
neza shamba kayo shamba oyi Sabwe boss. gute Ni sawa. wewe wari kurivugana n'umusazi Oya ni naroza abantu ngaha baje kundangira akazi. Akazi gakomeye. Oya akazi nakumva gukora ibikona kwigwa c'indege. ubwire Kubihumba amajana 6. Amajana 6. nawe kunda kuntu wenza ubwire Kugura ibikona kwigwa c'indege. Ehekenye mwumbati nka jewe hari inzu zikuremo Oya je namaze kuronka akazi kandi boss. kagwemba ngaha Ibihumba amajana 6. bara uneza ubunye uremewe ako kazi gahe ugakora N'amafaranga bansabye namaze kubahera. bagusata ngaha Basabye ibihumbi amajana 3. Ndabaye kuri mbere nyina nawe uyafise uje mukubona ndari yanditse amafaranga jewe mu nguri kaka telefone nyina kwereke n'ivyo yanyandikira urabe. Eyo bakukomoye Yo ya telefone nabaesi ko bajya ninda ndawuginze oya boss ntabara niyo ya telefone bayitwara. inge ndiro bajya abantu sida abantu barahare guza baraca muri quartier nkuko nabasoma komvyo abagero nabafite Yo telefone nabafunga kiwani telefone hari ubona none yo je nanzi kwinga n'uduhera twawe batwaye rero vya bihumba amajana 4 banike bari bavuze. No. Mutanye no. iruka bafata iruka abo n'abasazi rero baramukomoye